Osaro, apa ini? Kira kesaram ya? Nah, yo, alam kesaram ada ya kesaram atau mati doh? Ada dong ya? Yo. Salam wabarakatuh. Tanya. Pak, masih langsung lah. Babito Sarong. Mana menang sini lagi yo? Oh ini mana mayo? Oh iya. Kasir kena sarong tukang kambing. Oh, sarong ini kemarin kan ada di sarong temukan deh. Mereka tabe na roko paling sunat deh ulu apa kalua. Langgar Messi mana roko bombong kalua nate taram pagadi sari sangka. Mereka tabe na roko dunia kepala abina. Nagkapangalong bangsa nga pangosoran roti lagi nagapare parinangga pati pasasaran tuyo taru mulawan na dado lang de padang dilabo lo sugaray na madi ka matasagang pantandiyong madi yung may matipira mga panalip begadade na rukoy suwan magaray ngayon kamu tumangga di lulutekin kamu tumaupo di turutama sekambi alu kemerau lagi singkosang turun di Batara tumbayan ka na masarapin ng lamay surah magaray na puwang di Papua umpak kumarara ka bisara mapatuntungan lamay lontara magaray na puwang basi-basi nenek di posulo sulalan di pabia kalampanan rawate kuli na padang tuang pandita si sola majelis jemaat tuang pastor si sola pintu pengantar lamay stasi kedin ni mak diorem alim ulama Ziyadu Binawa Ustaz Toburake lagu pintu na besio alu kaya lagu pasalian dari hindi lagu balik ko naman ang kabanwa tapi tinggal ito ko bisi mangkanan kayo rin babe mulawag na sa kanapadang anitan di musiman na ni atang kalawan na padang nila abo malarang pagorong-gorong na kutupan de pwedeng tisaungan to malarang ulit panganton na kutupan de ulopian pangaleo toma aparenta dung kasaganda pamula do may madaw na sirang kumadyong na tayo lagu pasalian na rin lagu palego naman ang kapanua tabi isungan magaray gini agam ito mangga ulo ko masarian ang adapin din ni surmagan bunusan di yung palito ni senta na di yung walanta siya yung ka lawan na anak kapatalo kamu lulusukan taureka wakuran derande lobang luangan mo sini paling besar piyakan mo polisi lagi pisang mo ni alep pinaturatur ni alep perangin amadi alep nanti kita lingada lagu paling dulu karena ini lagu paling mengandungi yang atau dipekal bunga aluk dapat saat ada di bawah nggak buntu renggek dah sangka ada kata emang sungguh disarah di pabimbing tanah saririn apalagi pada lagu bau noro di dangka langgan kami mani mak ada dongan ende kami mani mak tu pemalo solangan kami mani lekuna narondong ende kami mani memusi dan kasaungan kumum barang ulang anak solaman nang balayan lah anda kende kera lapas undungan kudur anda ende kera lapau ukuran gada-gada si teman-teman na
Tapi kubi puluku. Lakin de kita kurang kadang. Lain de Bandung Pak Ulilian. Belanda saliburan tarampak gauran luluba apaku. Tanglaku isang mula kutuna tularan ni. Tanglaku kempa mula ku tageran ni. Langgandak na bumbun padi. Ende kina api dindoi Mario. Si Dorong tampu batingku. Si Pango dan Mario. Apabila anda ulang dari nama gambar kemarin dan mulawan dari dia bukutan si Priadera. Magalubak na ditundang tumomba radio mang do parenge na telepon kontor do dulu yang ada pating do radio mai pa-pa-dan na telepon mang ditarik. Ditundang tumomba na dia mai anak patalo magalubak na diru yang do pating do na dia mai karai na te pada dila sang sebekan na pada ditanggu. Kumpulan lang bola pasunggungan kudu dia mai do parenge na lepungan kontor. Lain deng bola paukuran kadang-kadang dia baik bakal ibadah tak pelan dan demi maka ditarik jadi lepas hubungan kudu gerak dia matema Allah demo lepas ukuran kadang-kadang dia mau depan ngek ada penonton aku dia mati gula di pemerasan dalam gambar ikutan orang kalau lagu depan ngek ada penonton dengan main di kebangan teman langan batu di Malaysia kumuatan lali pangtoke pelong kalam metang batu turun lantai bala pasak tero di pamanda buntu ngek dah Tanglala atau kayu pokok-pokok yang di dibantu kulante pundak na tamuan kakanai di pamimpin tanah saririta. Bila nari ada lelaki suku-suku na to daun nanetek dan purun lapan. Undula borisan penting dari napone itu Allah ni nak unte temalang sangka atau nak kau pun untuk gula tirampara. Harus gulawan na atau konana babakan. Lulusukan daunena tongkonan rante-rante taruh kemulawan na tongkonan batu tumonga lulusukan daunena tongkonan talikaman madalipak na tuna kuriyangan na tongkonan sudu ulang rada anak dia mati maal waktu demo na di pabendang pasak deno di pamanda bukurenge na di patungan na tamuan balilin di patungan na temay tamuan na kanae maksud kabisara di pabintin tanah saririnda belan na pasak deno kubendang di tamuan na kanae maksud kabisara kutukan banging dari deno kumang palaku lambe lago Sambeku Sani Satria sila komento to pareke dedo kumang palaku lambe to demo lago pa kema palauki kuman di palakollo ang dumi tabuto madalo malambo di padaya may ulong na salukalu ang kalita dito di yung paalambay ka betul kula ang dami kalamo ka di sa lagasal lebarin ni Allah sudah na sinulog ang ambak lang ayuan ang tae ko pasalihan na rin ko paliko naman ang kabanua lagu lambe panik natin ang lagu dan paturian natin may kana emaksong kubisara suka babatara tualang dan ditundang teman barek diru yang otomatis rek ditundang sampai yang alangan di panganduan bagali pak nana tundang teman pak nenek dan lepongan bulan daru yang otomatis kotor kapuangan pada di toraya langan dia pun agari entek di bebeki somani sedundang teman pak nenek dan tedok tutung sidurusaga nenek dan rotorino di saga menturino maka ada milik na todo sumabado kumaloso ni ulangan buang di matua kumula lawan na akuli na padang lawason na lipusan na kasale apa mano ka na atilaw nora ilang dilagi magiya ka na atilaw tete enta di bandara lamelaw na adi orang dan lagi magkalima na naturun na diyo diri na to bandara tua Mengkalau di nenek nanti nama dia orang dan lagi bagal lima kan turun di dalam kapuangan naga naik masuk ke besar dia beri kita tobat darah tua
ton na dia orang tanah langit, ton na dia mapalelepunan. Nego tanarong na mapirinig natin na wala kapuha di matua sumuma at dumali sa pitulong kapuhan na kanay tasong kami sa lalangan to basi-basihan kumuha. Apa orang dia lagu pato mga di kolong apa orang dia lagu parot na di barang kuat na hindi ka orang tanah lagi ibatang na mo hindi kaya liyapunan. Maapurot kayo, nagkabi ako di matua sumuma at dumali sa kapuhan basi-basihan kumuha. Wow kan. Labu pato mga di kolong linig-linig labu parot na di batang. Narato para na masih di balik ko maalam parantasi ketumengga ko mau tete pura-pura. Muna ko na lang kung tuwag na walang kuha di matua. Kung yung masikan na sangol rin kepuang atau kauparan kayo, lante ko pang nalakapan. Kayo nete ko kuraman apa. Balik pinalik na tidong. Maalam parantasi tumengga minulong kapuangan na kanae maksud ko bisa na upotete pura-pura. Lampan petang marang na lenteng na tambora di kuara na. Ulampe di pangalakapan. Undete di kurna manapa. Padung dan teman manilang nakuang di matua baru yang kematin manilang nakuang basi-basian kumua kulang di pangalakapan kudete makurna manapa. Apa boleh telah kepada mga di kolong lagu padung na di baroko. Maka ada puang di matua sumuma tunjuk balik sebuah basi-basian kumua. Lolok beriu lagu pato bang di kolong maka lupa na alang-alang lagu paroko di baroko pada lupa paraya lupa paraya anak asal dari pulau borok gara-gara pulang tangga pangalakapan maka lima na ilang kurang nama anak makan bantuan durianku nabi binti mai lolos sukan dauremo situro pangandon apa yang ditoraya pada tangga lima na panguran-randayan na padang di lembongan bulan. Kampan pinalik na tinong manimpa ni Turiang na terlalu kampungan na kadaya maksong kabisara ilang pangana pangala di pamanda bunturingnya na ilang kurang naman apa. Maka nantilik na tinong sumumanong tumalo sa pinulong kapuangan na kadaya maksong kabisara kumuha. Kibado mo lang titang na pangala kampan. Sumina marapuan mo lang kurang naman apa. Dibalik buang di matua sumbatun kembali sebuah kebawahan kumua. Laman tak apa bunturingnya na pangalagan pun. Labitin patalo tiga borok na kurang apa. Tuhol ini tama taling aduan na nenek na lepungan. Maka lepa na tama suling maberang indah. Perlu kapuangan na gonting na matari Allah pada arutoraya tung kesananda. Langkap benaran buka dari enteng ini pipit di Sumadiu. Umpatian ka duman ulenteng na nenek na tidong. Umpatian ka di kaputo baringan na kanay maksong ko bisara. Panguratong sangkay din na sang sa abutal sa katiyang garan. Masikadan ka na duri masirinti kinawang tayo. Kung nasa niya di wala mayran kumatang kailangan ulang di pada di mampapuang kundete pada di entregang lili na pintuniyata ang giraya pada tiyananda. Balulin di pada di entregang. Pintu kami palili na pintu na yata. Maputan na hanggatong na pada nga diyan reka. Sumumatong lumaleso karay na pada nga diyang giraya kumuha. Ang naman libratongo. Ang napinto kurapagaliyo. May maling pitang ng rapa na pada nga diyan reka. Sumumatong lumaleso ni. Pulo mapampang ilo. Pada nga diyang giraya kumuha. Lalim do nenek natin. Lalu tangturiang nagana ema sa budisana. Langgan binarang mutagari karay na pada di rekang ende gede. Nabi pikir sumaniu. Dabung na pada di ang giraya. Apa mengkaya di mulai nanti do. Mengkanuka motor kapuangan nagana ema sa budisana tiranda. Tidak mangka sa bas selepungan pula. Karena ema upusan dalapan da gonting na matari Allah. Tiwang ka aminin na tinong na mapadang dito raya. Lusog minulong ang buwangan na kana emasong kabisara na mapadang dito gonting na mataki Allah. Sogo-sogo na padolo. Tarangga na paritang na pampangurang pasolan. Turun kita mapasa di dalam tabung turengnya na. Melaw kita mah tamuan di paling minta nak sari minta. Serta
na apuran tama padang nila apuran saya ang tama padang ditanggung anda nene kinalambi rara akina titutum niya randuk masa kiulunda di kurambang penuluan na kaatu wajib di puno kenaron taban lang pelelenda ibarat na susi mo ada di tarantal lang telepungan tondo kote mo sangga di randuk bulala di yung delipo mangga ditarik kibang dan di kalat kurna sangga kitunan ng ite may lampa layu kurang dan pelelian dipilih lang sa atin ng mayro tanda magalema na dito no buwa mata sa kanay maasong kabisara tidong ganda palisunda kanay tangala tanda tandana tidong mo anang palisunda karuwa tanda buko na taru kumulawan na tidong mayro tanda lolosukan daw rin na kanay maasong kabisara lana po mayusir le na tidaw tananamdi sumbusuka na lana poro sa dalam na tidak wato na detik men puro lang pan di paturo-turo tabang ba daw tingutam ganda ba ng abadua di paro retoliada pa daw te esumal pa kalan do natara nagpapalabalas so di sanggo pa makula apa mentunan nang iya di may anak ng pagayat magalima na bingsu na kundo tarapang tanda tinong may lutanda magalima na kamay masok ko bisara lana po kinawal lang sa ibang panamukod lana po mo dilambaran sa waing ko mga tabadara dua dari lupa na mati na walang ulam di babiran ko balian iko balian pampang babulwalo karena enak sungguh bisara pero dibayaran rokko rampe matallo kada tuwata karayenge matallo lilik na padang diala sembe talikuran na padang dilu parande madetona salasa kada tulu dari ade na jong palopo jong luwala jong lulu padang na sawiri gading yan nabin dan kalam dona sangga alu kubangun na tulu dinere itu balian na dipakira rajo pengkalawan na tulu na sundun alu kubangun na karay kita dulu iko la dibayar roko kada tuan na karay kita tampu lili na pada na dito raya magalima na gonting na matari Allah iko todo mula di paparan de madodona kalan dona sangka la di paparan de madodona lampalayo kudanan ng palalian kebet dan ibungan na gau ketuan nang isara aga ana sangka susilang tema Allah to temo inde kula di pemarasan aluk na rapasan dadi ko di pemeran de madotona ilang de aluk di tanang kala di onde ma Allah to temo iko di pemeran de madotona di onde sangka di lundunan pulo di onde kula di pemarasan kemudian nasiya upa di bumba baraya di pemeraya lasi kampi ko simbuang induk lasi ingko ko simbuang matoto puno upa di bumba baraya di pemeraya na polangan di sanda makap na poen di sanda manimpa na polangan di burana padang na poen di kilumpa-lumpa na papanaungan na polangan di sanda makapan ang nakombong kumaranak di sundun sukita magalima na ende galang maalayo ko iko bunga iko taruh kumulawan na terong manokar mulairan di langit lalu sudah taurena kanai mengkailing unde tegenda di batara pantarana kena ko iko binto entasak pangalaluan na tuasya sidan nari tedong dipilih langsa kanai ditong na buah matasa nabobagi lepongan tulan nabotake tagiran ni gonting na matari Allah surabu la diposulo tamate kalan dona sangka maka di makna la dipobiya marorrongan roko dalam balayu kudadan dan palelean dan nasiyaw pa di bumpa baraya di babaraya nama sero lagoto ma'arabutallah masero lagoto ma'anakunan tao nagalima na mabasimana lagoto ma'dobo dan nasiyaw pa di bumpa baraya di babaraya
Tegalan dona sangka alam balai kuna dendam palelean. Lama sero langgan na agaralokanna. Lama siyang sampo reke pentaunan na disangka. Upo pentaunan na tegalan dona sangka. Ende ke agaralokanna de lama alai kuna dendam palelean. Masih yang sampo lang telepongan tokdok. Mga bautang nilang telepo mangganitari. Iko puduk taruh gulawan na tidak mengailotan na tidak kan na apalisun na bagit na pada kanipantilang tage-tageran na pada kanibastip taruh gulawan na bongkong keguborok lawasukan daw rin na kundusanay tidak manuangan batu batang na karena masindungan kerangan inawan tidak malute di potang kian suruh karena mabomba di podenangan lindo serada kumuaan na kumpang raramagampan ang nalangan bukutang si Piadera tangala pesalisian raramagampan tangala penelagan bukutang si Piadera iko todi kibulawan na raramagampan magalima na to di bulawan na bukutang si Piadera. Tidak bisa ilesulan di orang dan langit. Di mangka sumule di wapal lihat orang. Ke bentan di kalan dana sangka. Ke tunan lagi lama lagi berada dan kalalian lama talo lama tampu. Tak siap berotol ya. Mangka mutu todi. Tak siap mau rupa tidak usah kana to. Mangka mubalian, mangka bunga, mangka pudu, mangka todi. Tak protole, tak protol, yo. Siapa masalu? Rara masuk kota tali kaban. Kandau re maulin narat-narat. Masuk kentah batu tumunga terrosak bara na babangan bengkal atiku limpong kote no mailo tanda lami pukin ulan sau bambana mukul lami pukul mo dilamban sau ton no kutang do kuwa pinda lami parompal ko na ete po apa ana lami pukin dino terlang ko terlang puwa mambi na di sana sumpun kira lo lambi degat delempang kaliling na barra maisomi di obo ko lamban nambi todo siyaw pak di pompa baraya di pompa raya na puwa di matua mo na makabuluan barra ala kubata ka di kaligi ka ito maara putalang na puwa pasibasiyan mo na makalempang kaliling na lago kami ito maaga po ng lawak makalima na lago kami bati itat natin kumbi so lato na turiyang mi angga mimikan daw rebe na papilok ko pesang sa amoy taka diyang-iyang magalima na papilok ko pesara tulasan na makampan na pulang na di sunod ronggogi na putibay ni Pato Dingangi anda di sanga sunod tekalan to na sangka magalima na digang di maupo telang balay mo na nandang palalian awit na mapasate dong sangka na tamuan ka na emasong ko bisara belang na di pabenta mo si buwang indo di patunan lang mo telang diri matua di pabenta mo te kalau si pono isita di patunan na te kadige mabaw pang din di pabenta duka mo telang kier sura di patunan lang mo te pangto mo diyang ilo di pabenta lantar kaulati di patunan lang ate may baruk-baruk datu di pabenta melang tanggaran puan polio di patunan lang ate kente isuman kapayungan na datu magalima na di pabenta te balakayan duko di patunan lang ate lempo bumarna inang alu mo na materara inang sangga na matinaw tama na diyang inde mereka ada di sedang sarung bisa na dito kay tamban ibaka halalangan mo kumi maagaratongan ende mo kumi lama adung dumale saudara nalangan lakuduk dan teman maalayan de kalaku ruyang atau matito mari bisa na belat na siraw patuan ki lantai teranam pasa di baman tak buntureng kena silosa ki lantai tamuan di pabintin tanah saririnda labaria mata kiki masura nasa dengki manina lese kalupung basinda dede dong mairo tanda dengki manina tantu daranga mana tanda boko kulampanan na teda auto nalam di suku sugana
Tangalaw sinang kumiran nung nila ko to maaraputan lang tangalaw tong ito di sero nila ko to maagapunan nao. Magalima na tangalaw sinang kumiran nung nila ko to no. Bilang na lang isabu ko ikaw to mata niya pero kung sa maya to makapasilaga siya maating kono eta iya asugan sinda. Mga penduan na dago manila ko masira manina masya. Di saya atinggi manikada masero bintang lamay bisara. Lamay rontara magareng na puang di matua bisara matontongan lamay surah manatun na puang ito tau panan. Lama perang itu man kisulan nasa. Mga pentalun na dago manila ko masiyang manina masya. Deng ko manitor parulang de ulo ba mananua. Apo po kinaloy parurong ko lang bangun banuak ko. Lana rintaki ko pa di bolong na. Dito ditongkon na loleko na. Apo tang melan to tang mentibi. Maben na abala. Deng ko manirang ko maadua takit. Apo maksong le patumali. Apo tutun ba de segundang. Napo tirangban nito maaraputan lang napo tirangban ni tondok. Lana rintaki ko pa di bolong na dito ditongkon na loleko na to dingisungi kula sumulena. Amo tampil lang to tang mimi na ote kuli na padang. Lapu pumangkaan ko. Laroto anang papalarin mo kayo buang itang sikita pandagaran. Bagtuaran na gubuang. Mabusong ki. Siya madosa ki. Kasalan ki. Kunting kay kayo hindi may kalang na sangka. Magalima na lang malayo ko na ng palilihan. Lalang nga muro kami maaka na dongan. Lain din muro kami maaka doon maleso. Na dongan kedongan di. Kami kalang doka, ode kalang doka. Ode kasal lebarin ni tarik kita sawo utama teruk ko sila. Lepas kayo. Tang masih yang sangko pada madali ngaluang ko tang papaluang pada masuling paatira dito. Anggap kita manda sulay karara na diyo pada pasak tayo tabinti na sulay magaray na diyo ade tamuan na bakana imaasol ko bisara lang ko kuno na agad tungan ende ko ni maadun dumaleso. Na kasi yang sampu lang ko na putal lang na mapapaluang lang ko na agad tao. Sila ni ko kayo. Oh, kurresumana, bukuran na bona de penolambing suka na terade de purulang di mama pada utang na sokno. Kurresumana la bona buda pareke la bona tondok de aku disoro melakukan itu pas dulu. Kurresumana. Iya